Lungh muonz wuov zanc mienh camv njormh nzengc, ba'gi yungh mienh yiem wuov liangx ndeic. Haih fin mienh nyei singx jiex mbuo daaih, domh hungh daaih naaiv cuotv seix njoux mienh. Ba'gi yungh mienh haiz liuz mingh lorqc, Ziouv Yesu yungz yiem Mbetc^le^hem, lorz buatc Yesu bueix wuom hieh nqaai, maaih zoqc maaih nqaai kouv haic nyei dorngx. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh, guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh, guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu mienh oix zuqc dongh hnyouv, lomh nzoih daaih houv jangx taux Ziouv en, fungx yie cuotv seix yungz guangc baamh gen, maaih laanh zoux hlen la'hlopv nyei dorngx. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz se benx ndau wuov lingc jeiv haic nyei muonz oc, mbuo liemh jienv ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaih. Za'gengh bun ga'kaeqv, za'gengh bun nyei fin-saeng, guv liemh fin-saeng oc. Yaac oix gorngv Merry Christmas oc, bun ga'kaeqv bun nyei fin-saeng, bun guv liemh fin-saeng oc. Merry Christmas. Merry Christmas oc. Laaih fin-saeng, kaeqv fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz dongh mangc nyei. Nor fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei zorqv yie bun taux mienh muoz yaac fih hnangv nyei oix gorngv Merry Christmas fai baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv oc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn bun taux mbuo dauh dauh oc, bun taux mbuo dauh dauh ih muonz dongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, 12 hlaax 22, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv hoqc Yesu cuotv seix nyei zipv orqc. Laengz lengc jienv nyei yiem naaiv norm hlaax daauh nzunc orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux fin mienh douc waac daaih bun taux Maa^li^yaa. Da'nyeic nzunc orqc, mbuo buatc taux orqc, fin mienh yaac fih hnangv nyei douc waac daaih bun yungz ba'gi yungz nyei mienh. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo juangc jienv hoqc taux da'faam nzunc orqc, yiem naaiv ih hlaax orqc, nqa'haav laai nzunc se gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng orqc, gauh kaeqv. Ndo wuov, norm mv deix fin-saeng nor, hnamv daaih ih muonz nor, ndo wuov fin-saeng porv mengh nor, mbuo mienh oix zuqc gorngv longc hnyouv muangx nyei aqv. Weic zuqc mv deix fin-saeng naaiv mv zeiz ndo wuov I^saa^laa^en Janx, mv zeiz jienv I^saa^laa^en Janx, weic haaix diuc ninh mbuo daaih, weic haaix diuc Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih nor, za'gengh peix fuc haic laah, za'gengh peix fuc haic nyei ndo wuov, mienh haih hiuv duqv, dongh wuov norm ziangh hoc hiuv duqv Yesu cuotv seix naaic, ninh mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh fai nyei Dorn fai hiuv duqv benx ndo wuov domh jien hnangv cuotv seix, ninh mbuo mangc heix hnangv ninh mbuo hiuv duqv daaih. Naaiv za'gengh haih peix fuc haic nyei sic, Tin-Hungh koi, Tin-Hungh koi m'zing baac ninh mbuo buatc heix gan jienv daaih. Naaiv hnamv daaih ih muonz nyei Ging-Sou nor za'gengh horpc zuqc longc hnyouv, dingc hnyouv muangx, za'gengh longc hnyouv hoqc. Naaiv za'gengh benx peix fuc nyei sic Tin-Hungh zoux laah. Naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih lengc jeiv nyei tov bun mbuo zatv oc, zatv fungx bun mbuo doic, jiu-baang doic, chia sẻ, chia sẻ oc, chia sẻ bun dauh mienh muoz, bun taux mienh muoz share, share bun mienh muoz jiu-baang doic, mv gunv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh oc, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih. Sienx nyei mienh bun ninh mbuo aengx hoqc hiuv taux Yesu cuotv seix jauv-louc aengx camv jienv mingh oc. Liuz se gorngv dongh mbuo doic mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix yaac fungx bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, bun ninh mbuo zieqv duqv yaac bun ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh caux jienv oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz gorngv deix waac jiu tong deix mborqv deix nzaangc daaih oc, Merry Christmas fai oc, fiev deix nzaangc daaih fai, fiev deix nzaangc daaih oc, baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv bun doic oc. Liuz jiu tong deix gorngv mbuo nyei jiu-baang duqv mbenc nyei fai oc, duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei fai, fai haaix norm dorngx oc, jangx liuc leiz jangx mbenc jienv oix mbenc yiem. Hnamv daaih gauh camv gauh kaeqv, maaih ziex norm nor ninh mbuo mbenc jiex daaih liuz aengx maaih ziex norm ninh mbuo mbenc jienv yiem naaiv norm leiz-baaix hnoi se 24 naaiv hnoi, hnamv daaih gauh camv ninh longc naaiv hnoi mbenc Yesu cuotv seix zipv hnangv naaiv nor. Weic zuqc ninh nitv fatv haic nyei ndo wuov 25 wuov hnoi oc. Hnamv daaih norm jiu-baang nor longc norm hnoi. Yie mbuo jiu-baang nor longc ndaangc mi'aqv, hnoi jiex daaih wuov norm leiz-baaix longc mi'aqv loh, zoux ziangx mi'aqv. Hnamv daaih camv norm jiu-baang mv baac longc nduqc nor jiex daaih wuov norm leiz-baaix mv bei. Mv baac camv-camv nor hnangv laai gorngv nor lorqc, ninh mbuo longc njang hnoi, mv zeiz hlang hnoi naaiv oc, 24 norm naaiv. Ok. Hnangv naaiv nor, tov bun qangx oc, yiem fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng gorngv deix jiu tong nyei waac, Merry Christmas bun mienh muoz, liuz aengx jiu tong deix mangc gaax mbuo haav bung mienh Meiv Guoqv bung oc, Portland jiu-baang caux jienv guv liemh fin-saeng, mbuo jiu-baang wuov duqv mbenc nyei fai, duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei fai oc, yiem fuqv fin-saeng aac. Gorx baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv maaih baengh orn oc. Liuz aeqv, yie mbuo mv gaengh taux Dingh mi'aqv. Buatc gorqv-saeng dingh mi'aqv. Meih gorngv deix ndaangc gaax. Hnangv naaiv nor, ga'sie nyei internet. Ok, ok, da'nqaang daaih. Leiz-baaix luoqc, dangh dangh hnamv jienv leiz-baaix luoqc mv baac ndau wuov leiz-baaix luoqc yaac dorh jienv zuqc mingh ndiev Richmond caux jienv guv liemh fin-saeng mbuo camv norm jiu-baang yaac yiem Richmond houc Yesu cuotv seix zipv nzuonx daaih Sunday, leiz-baaix hnoi se daaih yiem naaiv Portland houc Yesu cuotv seix zipv. A'hneiv haic, benx orn-lorqc haic nyei qangx duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh liuz aeqv, jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh bun ninh nyei ndoqc Dorn. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng nyei jiu tong nyei waac liuz internet mv nangc henv mbe oc, qiex dingx laaih deix oc, hnamv daaih dangh maaih deix da'nqaang daaih. Mv baac mienh henv nyei laah, mienh henv, internet mv nangc henv, mv baac mienh henv nyei. Mienh henv oc. Ok, hnangv guv liemh fin-saeng aac, Merry Christmas bun mienh muoz. A'hneiv jiex Yesu cuotv seix zipv bun dauh dauh fai Merry Christmas oc. Liuz yie loc jangx taux ndo wuov Ging-Sou gorngv wuov deix buo dauh fin-saeng nyei jauv daaih lorz Yesu naaic za'gengh peix fuc haic ninh mbuo daaih lorz dongh wuov zien nyei njien-youh wuov. Hnamv jienv mbuo dauh dauh yaac hnangv nor. Naaiv longc hnyouv nyei lorz Ziouv Yesu, maaih camv nyei duqv lorz buatc liuz lauh aqv, mv baac taux naaiv benx lengc jeiv nyei a'hneiv njien-youh, mv baac hnamv jienv dongh norm zipv aengx maaih camv nyei benx daauh nzunc haih duqv lorz buatc dongh zien nyei njien-youh yiem Ziouv Yesu orqc. Liuz jiex zipv nor, yie mbuo naaiv maaih camv nyei gorqv-mienh maaih deix jiex ninh mbuo ganh nyei buonc liuz aqv. Doix jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv naaiv benx norm maaih camv norm jiu-baang nyei gapv jienv nduov wuov zoih hin fin-saeng mbuo jiex, maaih camv norm jiu-baang gapv jienv naaic jiex zipv se za'gengh longx nyei lorqc, za'gengh a'hneiv haic. Feix duqv fin-saeng mbuo haih duqv zuqc caux deix yie mbuo orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, fin-saeng mbuo gorngv deix Merry Christmas. Maaih dauh mingh haaix aqv? Mbuo tong mbuo maaih biaa dauh niaa, maaih dauh mingh haaix ndau aqv? O, ih hnoi lengc jeiv nyei orqc, zanc fin-saeng ninh maaih ninh gong oc, maaih zunh doz yiem jiex norm jiu-baang, weic zuqc fin-saeng oix zuqc goux mangc jiex norm jiu-baang hnangv nor, oix zuqc cuotv mingh zunh doz orqc, yiem jiex norm jiu-baang ih muonz mv duqv daaih orqc. Nor maaih yie mbuo naaiv deix biei dauh oc, orqc, biei dauh daaih buangh mienh muoz. Liuz ga'kaav lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo nyei mbaih jienv 11, 12 nyei, mbuo maaih biei diuh nzung orqc, maaih biei diuh nzung, maaih i diuh nzung yiem Đoàn Kết jiu-baang orqc, aengx caux maaih yietc diuh yiem Portland jiu-baang, aengx maaih yietc diuh yiem Saint Laurent Iu-Mienh jiu-baang. Hnangv naaic nor dangh mbuo doqc deix dienv mienh dongh ninh mbuo fiev waac Merry Christmas bun mbuo yiem naaiv liuz, mbuo jiu tong deix dienv ninh mbuo, mbuo daaih muangx da'yietv diuh orqc, Đoàn Kết jiu-baang nyei orqc, ninh mbuo mbenc jienv i diuh nor fai ga'kaav? Zingh oc, laaix nduov mbenc jienv i diuh oc, ninh mbuo za'gengh zoux duqv yaauc oc. Laengz zingh wuov dauh nduov wuov Jiem, Fongc Jiem, Fongc Jiem Youz lorqc, Fongc Jiem Youz mbuox tong ninh hnangv ninh a'hneiv, ninh mbuo jiu-baang yaac za'gengh jorm hnyouv. Mbuo ziangh hoc ninh mbuo nangv nyei mv baac ninh mbuo za'gengh mbenc jienv zorng-zuqv la'haaix yaac weic zuqc ninh mbuo liouc nzung nyei, ninh mbuo hoqc jienv nyei. Liuz naaiv se mv nungc hnamv daaih mv ndongc haaix aqc bun ninh mbuo baaux nzung nyei jauv nor, mv baac buatc ninh mbuo za'gengh longc hnyouv nyei ndau wuov zorng-zuqv daaih bun mbuo buatc nyungc, za'gengh laengz zingh haic lorqc. Hnangv naaiv nor, dangh mbuo buangh duqv dienv mienh muoz dongh ninh fiev Merry Christmas deix liuz mbuo jangx liuz mbuo oix muangx da'yietv diuh oix juangc jienv ceng Tin-Hungh oix yiem Đoàn Kết jiu-baang da'yietv diuh nzung liuz, aengx cuotv liuz naaiv aengx da'nyeic diuh nzung se yiem Portland jiu-baang oc, oix yiem Fuqv Fin-Saeng mbuo jiu-baang duqv mbenc diuh nzung daaih caux jienv hoqc caux jienv ceng taaih Tin-Hungh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv liuz nqa'haav oix mbuo mingh bun naaiv norm ziangh hoc bun yaac Fuqv Fin-Saeng weic taaih ninh muoz nyei gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kaav lengc jeiv nyei mbuo buangh duqv dienv mienh muoz dongh ninh mbuo Merry Christmas daaih fai gorngv taux jiu tong weic Yesu nyei jauv-louc nyei jauv-louc orqc, buangh duqv dienv ninh mbuo ndaangc oc. Laaix naaiv maaih dauh ndau wuov Panh Da'gueix oc, Panh Da'gueix oc, ninh yiem ndau wuov Bắc Sơn, Bắc Sơn jiu-baang mienh muoz, hnoi ninh heuc daaih ceix gorngv waac. Yie buatc ninh gaeqv ndau wuov gamh-zaiv biouv, mv douc ninh za'gengh gaeqv gamh-zaiv biouv camv gorx. Yie naaic gaax ninh zuangx mbu'ziex zungv, ninh gorngv zuangx 70 lengh zungh nor. Ninh gorngv yietc zungh naaic gaeqv duqv ziex ziepc jaan nyei nyungc. Ninh za'gengh dorh daaih bun jiu-baang mbuo nyanc. Ninh gorngv ninh oix bun deix mbuo, dorh mv taux ninh. Laengz zingh lorqc, laengz zingh lorqc. Mv dauh benx yietc dauh ndau wuov gormx mbuo youz mbuo dauh hengx geiv fih ndongc nyei oc. Ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh haic. Yaac aengx caux ndau wuov dorh liuz lauv oc, ninh gorngv laengz zingh baaix bieqc dauh dauh, yie doqc mv nangc cuotv laah, za'gengh tov zuiz lorqc. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai? Nor lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv yie mbuo ih muonz mbuo mangc deix dien dongh ninh mbuo Merry Christmas daaih wuov deix hnangv. Kun Saen Jaiv Maaih oc, Kun Saen Jaiv Maaih cuiv maaih ninh gorngv Merry Christmas oc nor. Laengz zingh oc, Kun Saen Jaiv Maaih yiem Laauh deic-fungx Merry Christmas daaih bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz oc. Naaiv dauh Zeux Wuonh Cing oc, fih hnangv nyei hnamv daaih yiem Meiv Guoqv gorngv Merry Christmas oc. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei Merry Christmas bun taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv dienx taaih dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv oc gorqv-kaeqv. Dauh ndau wuov Nuchada Alun Jitio ninh fungx jienv Merry Christmas daaih aengx caux dauh dorh liuz lauv mv baac ninh gorngv Merry Christmas nor oc, Merry Christmas nor. Aengx caux dauh ndau wuov Dangc Wanh Cai, Dangc Wanh Cai mv baac ninh gorngv longc hnyouv haic, ninh gorngv aengx duqv buangh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Caux dauh Leiz I Luoqc oc, Leiz I Luoqc oc, ninh gorngv Merry Christmas and Happy New Year nor oc. Ninh bungx duqv faix daaih. Merry Christmas oc. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh faix. Ok, aengx caux jienv naaiv dauh Lai, Wuonh Lai nor, yiem hnamv daaih yiem Janx-Zei deic-bung gorngv Merry Christmas พุ่ง เวียงจันทน์ oc, yaac fih hnangv nyei Merry Christmas nor. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh Loz Fin Saeqv Jaux oc, yiem Laauh deic oc, yaac gorngv Merry Christmas, dorh Li Laangh nyei Merry Christmas nor oc. A'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei dauh dauh jiu tong daaih oc, fungx Merry Christmas daaih camv nyei oc, Bienh Zanc Nernh oc, yietc zungv aengx caux naaiv Jaux oc, aengx caux jienv dorh Yienh oc, dorh Yienh Hendrik oc gorngv Christ is born this day nor oc, Yesu cuotv seix oc, yiem ih hnoi oc, longc hnyouv haic oc mbuo. Gorngv kaeqv yiem naaiv deix camv lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem, gengh zien mbuo zanc-zanc maaih njien-youh orn-lorqc lorqc, mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax, yiem naaiv deix camv, mbuo mingh haaix ndau yaac ninh mbuo zorqv biangh, zorqv ndiangx, zorqv bungx jienv ceng Tin-Hungh nyei nzung, ceng Yesu cuotv seix nyei nzung oc, norm-norm dorngx oc, yiem gormx nzengc lungh ndiev oc, yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm mungv, yiem norm-norm saengv, ninh mbuo duqv hnamv taux hoqc Christmas fai hoqc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Maaih deix nor ninh mbuo maiv nangc za'gengh hiuv duqv zien eix leiz. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh mbuo hiuv duqv zien eix leiz, mbuo za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc a'hneiv baengh orn haic gauh kaeqv. Za'gengh benx lamh hlaax dongh wuov haiz aav lamh dorngx hnyangx mv baac haiz baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx, za'gengh haiz longc hnyouv haic, za'gengh longc hnyouv haic. Aav dangh ziex norm jiu-baang yaac hnangv naaic nor oc, liuz nor ziex norm hmuangv doic hnangv naaic nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor za'gengh laengz zingh Tin-Hungh yietc duqv njien-youh baengh orn aqv. Aengx caux dauh ndau wuov Dangc Muic Naix oc, Dangc Muic Naix, aengx gaax ninh gorngv Merry Christmas aengx. Dangc Wuonh Fin oc, Dangc Wuonh Fin ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih oc. Caux jienv dauh Huaang Wangc, Huaang Wangc, aengx caux diev San Getv, Gitv Waanc, Waan, beiv Waan beiv, ninh gorngv Merry Christmas nor oc. Maaih camv dauh lorqc, Bienh Zanc Nernh, Bienh Zanc Nernh ninh gorngv Merry Christmas oc, laengz zingh. Laanh mangc gaax maaih dauh fai camv nyei oc, ninh mbuo ih muonz ninh mbuo za'gengh fungx Merry Christmas daaih camv daaih. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, dongh duqv fungx Merry Christmas fai oc baengh orn nyei yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv mbuo longc naaiv norm qangx, longc naaiv norm hlaax ih muonz fungx mingh oc, liuz zatv chia sẻ bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv, duqv daaih taux, duqv buatc, duqv juangc jienv oc, njien-youh orn-lorqc yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Hnangv naaiv nor, nor gauh kaeqv mbuo mbenc jienv nzung oc, mbenc jienv nzung, mbuo oix longc deix nzung daaih, bungx deix nzung cuotv daaih juangc jienv hoqc, caux jienv ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu cuotv seix nyei nzung oc. Hnangv nor, mbuo mingh ndau wuov, laih heuc hnyouv nor, ด่านเกร็ด naaiv fai? ด่านเกร็ด jiu-baang. ด่านเกร็ด jiu-baang, duqv cuotv qiex. ด่านเกร็ด Tov zuiz, tov zuiz. ด่านเกร็ด jiu-baang. Ninh mbuo heuc ndau wuov, ninh mbuo yiem ndau wuov Nzaalai Saengv nyei jiu-baang oc. Norm, mbuo yie gaengh mingh jiex norm saengv naaic, Nzaalai Saengv hnamv daaih tov Tin-Hungh daux gaux jienv mangc gaax Tin-Hungh dorh jauv haih duqv mingh taux norm jiu-baang lorqc. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh ninh mbuo nzung oc. Diuh nzung gorngv heuc I^maa^nu^el, Tin-Hungh caux mbuo yiem nor. Hnangv naaiv mbuo mingh muangx diuh nzung oc, ด่านเกร็ด jiu-baang nyei mienh mbuo. Oc, gengh laengz zingh ndau wuov Ndaamv Jienv jiu-baang mienh muoz oc. Za'gengh laengz zingh buatc mbuo baaux nzung yaac kuv muangx, zorng-zuqv yaac nzueic. Laah maaih dauh muoc nor ndau wuov, daaih ninh mv nangc longx, mv baac ninh daaih baaux nzung bun mbuo muangx. Mangc buatc meih buatc nyei fai ninh nqorngv norm dorngx wuov ninh ndau wuov mbuo mienh nepv ga'naaiv nipv fai nipv siqv, nipv siqv nyei. Mv baac ninh cuotv daaih, mv gorngv ninh mv nangc suangx leiz fai mv nangc longx, mv baac daaih baaux nzung bun mbuo muangx, baaux nzung kuv muangx haic, se laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv, yietc zungv baaux nzung mienh yietc zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ndaamv Jienv jiu-baang duqv dorh yietc diuh nzung daaih caux jienv mbuo ceng hoqc yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv oc, bun mbuo yietc zungv caux jienv juangc jienv njien-youh orn-lorqc ceng Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nor, I^maa^nu^el. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengx aengx maaih yietc diuh oc, yiem, jangx yiem Janx-Zei Deic-Bung nzunc mbuo aengx ndaix mingh taux Meiv Guoqv oc. Hnangv naaiv nor oc, mbuo aengx ndaix mingh taux Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mingh taux Portland jiu-baang oc. Portland jiu-baang fih hnangv nyei oc, yiem Fuqv Fin-Saeng mbuo caux jienv longx cing mbuo yiem wuov norm jiu-baang oc, ninh mbuo aengx mbenc yietc diuh nzung daaih caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc, ga'kengx. Mv diuh nor haiz jorm haic oc, zinh jangv gorngv daaih taux jangx naaiv, daaih taux ndaangc biaa buonc mbuo cuotv naaiv. Za'gengh jorm. Bun yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv taux deix mv diuh nzung nyei jauv maah. Bun yaac Fuqv Fin-Saeng weic zuqc Fin-Saeng mbenc baaux nor hiuv duqv gorngv naaiv diuh nzung nyei eix leiz hnangv haaix nor fai oc, mienh muoz duqv maaih hnyouv hnangv ndongc haaix oc, caux jienv mbenc. Oc, nduov, Yesu cuotv seix zipv se Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv bun lungh ndiev mienh oc, fungx ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Hnangv naaic mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei zien hnamv. Hnangv diuh nzung gorngv Tin-Hungh nyei zien hnamv. Muangx jienv mingh aqv, Tin-Hungh nyei zien hnamv. Mbuo gengh peix fuc haic Tin-Hungh nyei zien hnamv. Ok, hnangv nor mbuo mingh muangx oc. gengh haiz longc hnyouv haic oc, duqv muangx i diuh nzung yiem Portland jiu-baang, Portland jiu-baang nyei mienh muoz duqv baaux bun mbuo muangx haiz longx haic oc. Laaih hnangv nor, nduov wuov meih muangx haiz yaac fai? Laengz zingh oc, laengz zingh Portland jiu-baang oc, laengz zingh nyei baaux i diuh nzung daaih caux jienv hoc Yesu cuotv seix zipv oc. Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, laengz caux jienv baengh orn muonz, njiec nzingx muonz, za'gengh longx haic, ninh mbuo gengh longc hnyouv ga'kaeqv buatc liuz ninh mbuo gengh longc hnyouv oc, longc hnyouv daaih gapv zunv juangc jienv mbenc liuz aeqv, baaux ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, ndaangc za'gengh laengz zingh nduov wuov hnyangx-hnyangx, hnyangx-hnyangx nduov wuov maaih lengc jeiv nzung taux naaiv Yesu cuotv seix zipv naaiv, Portland jiu-baang nduov wuov za'gengh hnamv dienx taaih haiz longc hnyouv haic lorqc, longc hnyouv haic. Gorngv buatc mbuo, mbuo hnangv nor mv baac nduov wuov za'gengh guangc ziangh hoc daaih baaux nzung bun mbuo muangx nyei, caux jienv yie naaiv ceng Tin-Hungh. Laaih naaic gaax meih maaih mbu'ziex dauh baaux nzung ih hnoi nduov wuov norm Portland jiu-baang maaih mbu'ziex dauh mienh? O, 15 dauh. Gorngv dorngc loh. Cai, cai, cai. Se gorngv haaix dauh hiuv nor mangc gaax mborqv nzaangc njiec naaiv oc, mbuo yie mbuo mangc deix oc. Yie hiuv duqv maaih mbu'ziex dauh lorqc, yie saauv mienh yie mv mbuox laaih. Haaix dauh hiuv duqv nor mborqv deix nzaangc mbuo naaiv daaih maaih mbu'ziex laanh nyei naaiv, dangh mbuo hiuv oc. Haaix dauh cai duqv zuqc nqa'haav mborqv daaih nor, dangh gorqv-kaeqv mbenc zingh nyeic oc, Christmas nyei zingh nyeic fungx mingh taux dorngx oc. Yiem Janx-Zei deic-bung duqv, yiem Meiv Guoqv duqv. Gorngv taux zingh nyeic nor mbuo hnamv daaih zuqc gorngv oix zoux lui fungx bun ndau wuov norm-norm dongh hnangv mbuo zoux da'yietv hnyangx wuov. Liuz nor haiz za'gengh haiz ziangh hoc zoqc gorx haiz beiv beiv bangc bangc nyei weic zuqc maaih ndau wuov mingh lunx wuic daaih taux hnamv daaih dingh hnyangx nor hnamv daaih mbuo oix zuqc maaih mv bei lorqc. Gorngv liuz nor oix zuqc zoux laaih. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov ndorn jienv jiu-baang, Portland jiu-baang oc, lengc jeiv nyei mbenc jienv nzung daaih caux jienv mbuo juangc baaux ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv liuz. Dangh hnangv laai mbuo oix juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mingh mangc oc. Ih muonz nyei dongh bung daaih nyei domh fin-saeng oc, nor tov gu'liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh jangx taux yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei qangx oc, bun njien-youh baengh orn orn-lorqc taux mbuo dauh dauh liuz, bun mbuo yaac duqv hoqc hiuv yiem ih muonz nyei Ging-Sou oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh gaax meih. Yie mbuo mv maaih waac-gaux laengz zingh. Yie mbuo maiv gunv baaux nzung ceng fai muangx Ziouv nyei zunh doz waac fai Ziouv nyei Ging-Sou waac, yie mbuo maiv maaih nyungc haih gorngv duqv taux Ziouv nyei en. Yie mbuo za'gengh laengz zingh gau. Yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yie mbuo lungh ndiev mienh maaih njien-youh, yie mbuo duqv njoux se weic zuqc Ziouv daaih cuotv seix njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh tengx jienv yaac fuqv fin-saeng taan nyei Ging-Sou ih hnoi tengx dongh wuov sienx nyei mienh aengx jaa a'hneiv njien-youh sienx wuonv jiex mingh, yaac tengx dongh maiv gaengh sienx maiv gaengh hiuv duqv Ziouv deix haih duqv muangx duqv haiz tengx ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih goiv hnyouv nzuonx daaih duqv zipv dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx bun nyei njien-youh orn-lorqc wuov, dongh baamh gen, dongh zinh nyaanh maaiz mv duqv nyei njien-youh orn-lorqc wuov norm. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc tov Ziouv dorh fin-saeng yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng. Liuz laengz jeiv nyei gorqv-kaeqv oix zuqc juix waac laengz zingh bun taux yaac fuqv fin-saeng dorh mingh mbuox baaux nzung guanh Portland jiu-baang oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, nor juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O, nduov, ih hnoi mbuo daaih aengx borqv jienv gorngv taux nduov Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc, weic zuqc norm hlaax naaiv mbuo ziex norm dorngx duqv juangc jienv houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Liuz aeqv, jiex daaih wuov mbuo duqv haiz nduov gu'liemh fin-saeng, zanc fim fin-saeng duqv taan bun mbuo taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc borqv jienv daaih. Ih hnoi yie nyei buonc yaac tov taan taux nduov yiem dong bung daaih nyei domh fin-saeng duqv daaih baaix Ziouv Yesu, benx mbuoqc horngh haic nyei jauv. Liuz aeqv, nduov yaac benx maaih eix leiz haic nyei, nduov buoqc zaangc maaiz ceng Yesu, dongh Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc. Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, zanc mbuo jangx taux mbuo gengh haih maaih hnyouv laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en-ceix, liuz gengh haic nduov buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz gengh haic oix baaix ceng ninh. Hnangv naaic se daaih mbuo juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh, nduov maaih orn-lorqc haic. Hnangv naaic, ih hnoi nyei jauv se dong bung daaih nyei domh fin-saeng oc. Bun mbuo mangc yiem Ging-Sou oc, Matv^taai Sou da'2 zaang, mbuo mangc da'1 yiemc oc. Da'1, da'2 yiemc gorngv taux gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh, naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Naaiv se gorngv taux gorngv nduov wuov, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, se doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Naaiv se Helotv naaic se benx Janx, benx Lomaa Janx. Norm ziangh hoc dongh Yesu cuotv seix naaic se I^saa^laa^en Deic-Bung, ziex norm deic-bung ndortv njiec nduov wuov Helotv Hungh, ndortv njiec nduov wuov Lomaa Hungh gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Lomaa Hungh gunv lungh ndiev ziangh hoc. Aeqv, Lomaa Hungh paaiv naaic Helotv Hungh daaih gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. I^saa^laa^en Deic-Bung ndortv njiec nduov wuov Lomaa Hungh jaa gunv zuqc mi'aqv. Ganh maiv haih duqv gunv ganh nyei deic-bung aqv. Oix zuqc siou nzou-zinh la'haaix bun Lomaa Hungh jaa. Liuz Lomaa Hungh jaa aengx paaiv yietc dauh Helotv Hungh daaih zoux hungh diex gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz aeqv, mv baac yiem naaiv gorngv taux maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv deix samx hleix nyei domh fin-saeng naaiv se yiem dong bung daaih. Ging-Sou kungx gorngv mbuox mbuo gorngv yiem dong bung daaih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx dong bung se nduov wuov benx Bersie Deic-Bung. Ih zanc naaiv se benx Iran Deic-Bung oc. Maaih camv norm deic-bung nyei, mv baac dongh hlo jiex norm ziangh hoc se Bersie Deic-Bung. Dongh wuov maaih samx hleix nyei jauv, maaih mangc maengc nyei jauv nyei fin-saeng fai maaih nduov mangc hleix, mangc lungh nyei fin-saeng, guai nyei fin-saeng se gauh camv se benx Bersie Deic-Bung. Hnangv naaic maaih mienh sienx gorngv deix buo dauh domh fin-saeng naaiv se benx samx hleix nyei fin-saeng, hiuv duqv haaix leiz, hiuv duqv haaix nyungc hleix se maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac maaih cong-mengh oc. Tin-Hungh yaac bun cong-mengh ninh mbuo zieqv duqv taux yietc norm Tin-Hungh nyei nduov wuov hleix, yietc norm Tin-Hungh nyei cing-nzengc hleix, dongh maaih eix leiz nyei hleix, se dongh nduov wuov ziangv taux maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih, nduov wuov benx zoix hungh nyei hungh nyei hleix, zoix ziouv nyei ziouv nyei hleix. Buatc jangx guon nor. Ok. Internet nyei jauv mv bei lorqc. Zinh ziangh qiex mv cuotv nor, ih zanc qiex cuotv oc. Deix domh fin-saeng naaiv oc, yiem gorngv taux gorngv deix domh fin-saeng naaiv se yiem nduov wuov Bersie Deic-Bung daaih, ih zanc se benx Iran Deic-Bung oc. Ninh mbuo se benx nduov wuov hiuv duqv taux hleix nyei jauv, yaac benx nduov wuov hungh diex nyei hleix, hungh diex cuotv seix nyei hleix. Hnangv naaic, ziouc zimh jienv naaiv norm hleix daaih. Aeqv, daaih taux gauh camv se mbuo Yietv gorngv taux hungh cuotv seix, taux mbuo se zuqc cuotv seix yiem hungh nyei dorngx aqv. Hnangv naaic ei jienv ninh mbuo laaic nor, ninh mbuo hnamv daaih ndongc haaix mbuo mingh taux hungh diex nyei dorngx nor, laaic cuotv nor hiuv aqv oc. Se ninh mbuo ziouc mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh taux naaic Helotv Hungh, mingh naaic Helotv Hungh oc. Helotv Hungh se benx yietc dauh orqv nyei hungh. Ninh se benx ndau wuov doqc haic, hnyouv doqc haic nyei hungh. Nor ndau wuov ziouc daaih taux naaic gaax Helotv Hungh gorngv, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei daaih lorz Yesu, daaih lorz dauh gu'nguaaz liuz oix baaix Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax, Helotv Hungh hnangv haaix nor haiz, ninh haiz joux waac. Yiem da'feix yiemc mingh da'hmz yiemc gorngv, Helotv haiz naaiv deix waac, da'faam yiemc mv duqv fiev njiec naaiv. Ging-Sou gorngv taux gorngv Helotv haiz naaiv deix waac dongh gorngv maaih dauh hungh cuotv seix naaiv, ninh gengh hnyouv maiv henh. Da'faam yiemc gorngv, ninh hnyouv maiv henh liuz zoux bun yietc zungv yiem mungv nyei mienh yaac hnyouv maiv henh nzengc. Ye^lu^saa^lem Zingh yietc norm mungv nyei mienh hnyouv maiv henh, weic zuqc hungh diex naaic ninh maaih hnyouv orqv nyei aqv. Se gorngv ninh hnyouv maiv henh nor, haaix dangv ninh haih daix dauh, ninh haih qiex jiez daaih, haih mborqv daaih, haih zoux doqc bun baeqc fingx la'haaix. Hnangv naaic se gorngv hungh diex hnyouv maiv henh, hmien hmuangx nor, mienh gengh sin zinx nzengc nyungc. Hnangv naaic Helotv Hungh hnyouv maiv henh, yietc zungv mungv nyei mienh hnyouv maiv henh nzengc oc. Liuz yiem da'feix yiemc borqv jienv mingh ninh gorngv, Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv, ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Hnangv naaic ninh heuc ninh mbuo zuangx fin-saeng daaih, hiuv Ging-Sou nyei mienh daaih, liuz naaic ninh mbuo mangc gaax wuov dauh Maa^si^yaa dongh oix daaih cuotv seix wuov, oix daaih cuotv seix zoux hungh wuov, daaih gunv I^saa^laa^en wuov yiem haaix. Ninh mbuo deix hiuv Ging-Sou nyei mienh, njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo hiuv Ging-Sou nyei. Ninh mbuo ei jienv Ging-Sou dau gorngv, O, yiem Ging-Sou oc, douc waac mienh duqv douc ziangx gorngv Mbetc^le^hem Mungv se ndau wuov dongh wuov norm dorngx aqv, dongh ndau wuov Yesu cuotv seix nyei dorngx. Weic zuqc ninh mbuo mangc naaiv Ging-Sou yiem Mikaa da'hmz zaang oc, da'nyeic taux da'feix yiemc gorngv taux gorngv ndau wuov Ziouv Tin-Hungh, maaih dauh hungh oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Weic ndau wuov mbuo buatc taux naaiv se ndau wuov mv deix domh fin-saeng mbuox Helotv Hungh, dongh Helotv Hungh oix hiuv gorngv dauh hungh, meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei hungh oix cuotv seix yiem haaix naaic. Mv deix domh fin-saeng gorngv taux naaiv Mikaa Ging-Sou oc, se zunv zunv daaih nyei waac. Ninh gorngv, douc waac mienh hnangv nor gorngv, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic, ndau wuov yiem longx ngaengc buv oc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh Mikaa duqv douc daaih gorngv Mbetc^le^hem Mungv naaic, zien-zien Mbetc^le^hem Mungv naaic faix nyei, benx norm mungv faix nyei oc. Mv zeiz hlo nyei mungv, se ga'beiv hnangv Ye^lu^saa^lem Zingh se benx hlo haic nyei mungv. Ganh norm dorngx maaih ziex norm dorngx hlo haic nyei mungv. Mbetc^le^hem benx norm laangz mungv faix nyei hnangv. Mv baac yiem naaiv mv gunv ninh faix, mienh maiv camv, benx ndau wuov faix nyei mungv, mv baac ninh mv gauh faix jiex. Weic haaix diuc? Ninh mv faix se weic zuqc maaih dauh hungh oix yiem naaic cuotv seix nyei, dorh I^saa^laa^en baeqc fingx. Hnangv naaic, naaiv se benx ndau wuov longx ngaengc buv duqv gorngv taux Ziouv Yesu oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, yiem Mikaa Sou oc, da'hmz zaang. Ndau wuov Helotv Hungh muangx haiz hnangv naaic liuz, ninh ziouc haaix nor zoux? Ninh hiuv duqv gorngv yiem loz-ngaengc buv duqv gorngv, gengh duqv gorngv nyei, gorngv taux maaih dauh hungh oix cuotv seix. Ninh zoux jienv hungh yiem naaiv, aengx maaih dauh hungh oix cuotv seix fai? Za'gengh haiz hnyouv maiv henh aqv orqc, gamh nziex haic, maaih mienh daaih caangv ninh nyei weic. Ndunh hnoi ninh ziouc daav kuv guaix za'eix orqc. Mv gaax naaiv za'gengh zien naaiv niaa, mv gaax maaih dong bung daaih nyei fin-saeng zungv zimh jienv hleix daaih. Hnangv nor naaiv nor gengh, yie gengh ndortv yie nyei weic aqv. Oix zuqc mangc gaax dauh hungh cuotv seix naaic yiem haaix, ninh gengh daav kuv guaix za'eix orqc. Naaiv da'cietv yiemc gorngv, Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, aengx heuc ninh mbuo daaih taux, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Ninh gengh nduov wuov nzauh haic, nzauh heix haic, maaih ganh dauh hungh cuotv seix daaih caangv ninh nyei weic. Ninh gengh nduov wuov, nzunc hnoi ninh ei jienv ninh duqv hiuv dongh wuov deix domh fin-saeng, wuov deix fin-saeng, wuov deix nduov wuov njaaux leiz nyei fin-saeng mbuox ninh wuov gorngv yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ninh yaac mbuox nduov wuov mv deix samx hleix nyei domh fin-saeng gorngv, Ov, mingh, hiuv aqv, mingh yiem, mingh, dauh hungh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov, meih mbuo gunv mingh, mingh taux longx-longx nyei lorz buatc, lorz buatc daaih mbuox yie, yie oix mingh baaix ninh. Hnangv naaic se ninh oix hiuv, ninh yaac oix hiuv gorngv mv dauh fu'jueiv, mv dauh gu'nguaaz cuotv seix naaiv daaih zoux hungh naaiv yiem haaix, ninh oix hiuv. Ninh oix mingh baaix nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz za'gengh maaih hnyouv oix baaix Yesu oc. Ninh benx oix hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix cuotv seix, ninh oix lorz za'eix mingh daix Ziouv Yesu hnangv. Hnangv mbuo buatc taux gorngv nduov wuov, mv deix domh fin-saeng zimh jienv hleix mingh, nduov wuov Ging-Sou gorngv taux gorngv, muangx hungh diex gorngv liuz, da'juov yiemc oc, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic, ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv gorngv taux gorngv mv deix domh fin-saeng aengx duqv naaiv norm hleix dorh jienv ninh mbuo mingh, dorh jienv jauv ninh mbuo mingh, ninh mbuo gengh zimh jienv norm hleix aengx gan jienv norm hleix mingh. Naaiv gengh benx mbuoqc horngh haic oc. Wuov Tin-Hungh dorh jauv yiem maaih hnyouv oix buoqc zaangc baaix Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh gengh dorh jauv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo mingh lorz taux buatc Ziouv Yesu, norm hleix dingh jienv yiem Yesu cuotv seix nyei dorngx gu'nguaaic. Yiem naaic Ging-Sou gorngv taux gorngv mv deix domh fin-saeng hnangv nor, njien-youh orn-lorqc haic. Njien-youh orn-lorqc haic. Benx mbuo yaac fih hnangv nyei oc, gengh njien-youh orn-lorqc haic. Gorngv maaih norm hleix cuotv daaih dorh jienv jauv mbuo mingh, aengx maaih nduov wuov mbuo hiuv duqv gorngv dauh naaic benx nduov wuov norm hleix naaic dorh mbuo mingh lorz buatc yietc dauh hungh, dongh wuov daaih njoux lungh ndiev mienh, daaih tengx lungh ndiev mienh, daaih caux mbuo lungh ndiev mienh dongh yiem gengh benx orn-lorqc haic oc. Nduov wuov, dongh wuov mbuo haih duqv buatc, duqv hiuv, yaac duqv buatc oc, duqv baaix hnangv nor, ninh mbuo gengh orn-lorqc haic. Liuz Ging-Sou gorngv taux 11 yiemc, domh fin-saeng bieqc mingh baaix Ziouv Yesu oc, bieqc biauv mingh. Norm hleix dorh jienv mingh taux dongh Yesu cuotv seix norm biauv, bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh, maaih jiem, caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc myrrh caux frankincense. Mbuo duqv bieqc mingh, ninh mbuo gengh duqv gueic njiec baaix hnangv ninh mbuo mbenc jienv hnyouv daaih nor, gorngv yie mbuo buatc ninh nyei hleix ziouc zimh jienv daaih oix baaix ninh, baaix dauh hungh, dongh siang cuotv seix dauh hungh oc. Ninh mbuo mv zeiz kungx buoz baeqc caux daaih hnangv, ninh mbuo dorh jienv ndau wuov zingh nyeic daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz dongh cuotv seix naaiv oc. Ninh mbuo nyei zingh nyeic, Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei zung heuc myrrh caux frankincense. Mv deix buo nyungc zingh nyeic dongh wuov ninh mbuo dorh daaih taux baaix Ziouv Yesu yaac fungx bun Ziouv Yesu naaiv deix zingh nyeic maaih eix leiz haic. Mbuo mangc jiex mingh norm fangx oc. Mbuo mangc gaax, maaih buo nyungc. Da'yietv daaih myrrh, da'nyeic jiem, da'faam frankincense. Za'gengh aqv, Ging-Sou gorngv taux jiem ndaangc oc. Jiem maaih hnyouv eix leiz. Jiem se bun hungh diex nyei zingh nyeic. Liuz bun cing taux gorngv ndau wuov Yesu naaic zoux hungh, zoux zoih hungh nyei hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. Ninh benx hungh, dongh wuov mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh horpc zuqc fungx mbuo nyei zingh nyeic bun. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se jiem aqv. Benx ndau wuov Janx-Taiv waac gorngv เครื่องบรรณาการ, se eix leiz se gorngv mbuo ndau wuov bun haaix dauh gunv zuqc, haaix dauh zoux hungh gunv zuqc nor, ndau wuov baeqc fingx oix zuqc dorh jiem, dorh ndau wuov maaih jaaix nyei ga'naaiv mingh bun ninh, bun cing gorngv mbuo nyunc bun ninh gunv mbuo. Ninh mbuo funx ninh zoux mbuo nyei hungh, buangv hnyouv buangv eix funx ninh zoux mbuo nyei hungh. Bun jaaix jiex dongh mbuo maaih wuov se jiem. Jiem se benx zien nyei ga'naaiv, dongh wuov jaaix haic nyei ga'naaiv, duqv lorz nyei ga'naaiv, mbuo dorh daaih bun, ninh mbuo dorh daaih bun Yesu. Hnangv naaic, ninh mbuo fongc horc nyei ga'naaiv gengh maaih eix leiz bun cing taux ninh mbuo gengh taaih Yesu zoux hungh. Taaih Ziouv Yesu dauh gu'nguaaz dongh siang cuotv seix naaiv zoux hungh. Da'nyeic, ndau wuov frankincense, frankincense, ndau wuov, ei jienv janx nyei Ging-Sou ndau mbuo buatc ninh mbuo dorh frankincense daaih hietv da'nyeic, myrrh benx nqa'haav. Nor frankincense se ndau wuov benx ndau wuov ndiangx-zung. Mv baac benx ndiangx-zung dongh wuov zoux dorh daaih buov zoux hung ndaang nyei, bun taux ndau wuov buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, frankincense benx ndaang nyei qiex buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Naaic bun cing taux Ziouv Yesu dauh gu'nguaaz cuotv seix naaiv se benx Tin-Hungh nyei Dorn, yiem gu'nguaaic lungh daaih, aeqv, njiec daaih ei jienv tin-dorngh Diex paaiv ninh yietc baamh gen daaih zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix. Tin-dorngh Diex hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo lungh ndiev mienh, bun Yesu daaih benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz liuz aeqv, tengx nzaaux mbuo nyei zuiz daaih, dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Caux Tin-Hungh, mbuo fongc horc frankincense benx ndau wuov hung naaic se mbuo buov hung ndaang taux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih duqv zoux ziangx tin-dorngh Diex paaiv ninh zoux nyei gong, bun tin-dorngh Diex buangv hnyouv buangv eix, liuz yaac dorh mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se benx frankincense nyei eix leiz. Hnangv naaic mv deix domh fin-saeng naaiv ninh mbuo hiuv duqv taux mv dauh hungh cuotv seix daaih, benx, naaiv benx mv zeiz pou-tong nyei mienh, naaiv benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn nyei guaaic tin-dorngh njiec daaih, weic daaih njoux lungh ndiev mienh. Baac ndau wuov se daaih fongc horc naaiv, ndau wuov maaih eix leiz nyei ga'naaiv. Zuqc hnoi da'faam nyungc zingh nyeic oc, muoz yorc. Muoz yorc se ndau wuov benx ndiangx-zung dongh dorh daaih hietv sei, mienh nzuonx seix, ndau mbuo hietv an jienv ninh nyei sei bun ninh maiv huv, liuz bun ndau wuov sei naaic ndau wuov maaih mv zueiz. Hnangv nor dorh naaiv muoz yorc an. Naaiv bun cing taux gorngv Ziouv Yesu, mv dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih zoux hungh naaiv, setv mueiz ninh zuqc siev ninh nyei maengc daic, cingx daaih ndau wuov bun naaiv norm zingh nyeic taux Yesu. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Ziouv Yesu kuv jangx cuotv seix, mv baac ndau wuov domh fin-saeng dorh muoz yorc daaih bun, weic bun cing taux Ziouv Yesu oix daaih daic weic mbuo lungh ndiev mienh, siev maengc weic mbuo lungh ndiev mienh, benx jaax-zinh zuoqc mbuo nzuonx, bun mbuo daic div mbuo, mbuo ganh horpc zuqc, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo maaih zuiz, mbuo ganh horpc zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac Ziouv Yesu daaih laengz zipv Tin-Hungh nouz ninh div mbuo, laengz zipv dingc zuiz. Ninh zuqc dingc zuiz div mbuo lungh ndiev mienh nyei. Ninh zuqc dingc daic ziepc nzaangc jaax, ndaam lungh ndiev mienh nyei waaic nyei mengh dauh yiem ninh ganh nyei buonv-sin. Dingc yietc zungv waaic nyei sic mbuo lungh ndiev mienh baamz nyei zuiz yietc zungv Yesu tengx ndaam-dorng. Yesu zipv tin-dorngh Diex dingc ninh nyei zuiz div mbuo lungh ndiev mienh, weic zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei laamh nyouz. Naaiv aqv se benx Tin-Hungh nyei domh en zingh oc. Hnangv naaic mv deix buo nyungc zingh nyeic naaiv aqv benx zien nyei, ndau wuov zingh nyeic dongh bun Ziouv Yesu yaac maaih eix leiz haic, dongh deix domh fin-saeng duqv dorh daaih bun Ziouv Yesu oc. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc ndau wuov zieqv taux Yesu se benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Mbuo yaac horpc zuqc taaih Ziouv Yesu zoux hungh, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac. Liuz aeqv, fungx mbuo nyei maengc bun ninh zoux fu-sux ninh nyei mienh, benx ninh nyei gong-mienh, fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor oc, bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei horpc zuqc zieqv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih. Yesu mbuoqc tin-dorngh Diex, laengz siev gu'nguaaic tin-dorngh njiec taux baamh gen. Ging-Sou gorngv, yie se zoux weic tin-dorngh Diex nyei eix. Yesu gorngv ninh daaih zoux weic, zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix, se dorh kuv fienx mingh zunh mbuox mienh camv, se daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun dongh naaiv benx hung bun taux Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc gorngv heuc mbuo, weic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, heuc mbuo fungx ganh benx ndaang nyei, ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv, bun maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv Ziouv Yesu fongc horc ninh ganh bun tin-dorngh Diex nor, mbuo yaac horpc zuqc maaih hnyouv hnangv nor bun Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo horpc zuqc fongc horc muoz yorc caux jienv. Muoz yorc se haaix nyungc? Zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Hnangv 2 Bide 3 zaang 18 yiemc gorngv nor, meih mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ceix jaa camv faaux. Hiuv Tin-Hungh en ceix jaa camv faaux naaic, zanc-zanc jangx jienv gorngv mbuo, mbuo ganh naaic horpc zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, mv baac Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih daic div mbuo, daaih zipv yietc zungv zuqc nouz nyei jauv, zuqc Tin-Hungh nouz nyei jauv, ninh ganh zipv div mbuo mingh, liuz bun mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz, duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv naaic aqv. Se Ziouv Yesu laengz siev maengc weic mbuo nyei. Mbuo horpc zuqc maaih norm zieqv nyei hnyouv nyei. Ninh benx zien ba'gi yungh dorn, dongh wuov daaih zorqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz daaih daic div mbuo. I^saa^laa^en Mienh hiuv nyei gorngv ndau wuov zinh ndaangc ndau wuov zuqc daic ba'gi yungh, nzueic nyei ba'gi yungh, ndau wuov cing-nzengc nyei ba'gi yungh, mv maaih waaic fangx ba'gi yungh, weic tengx ninh mbuo, fiqv ninh mbuo nyei zuiz, ndau wuov daic div ninh mbuo. M'dauh zien ba'gi yungh Zinh ndaangc longc ba'gi yungh oc. Ih zanc naaic Ziouv Yesu daaih benx wuov dauh ba'gi yungh, daaih zorqv lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh. Hnangv naaic mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh benx ba'gi yungh dorn, dongh daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic, naaiv aqv, domh fin-saeng ninh mbuo bun, bun nyei zingh nyeic, yaac njaaux mbuo caux jienv gorngv mbuo horpc zuqc maaih mv deix hnyouv bun taux Tin-Hungh. Da'yietv aeqv, jiem se bun mbuo gengh nyunc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv, oix zoux nyungc zoux ei mbuo ganh nyei eix. Mv zeiz, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo zoux nyungc yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei eix. Jiex daaih bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnangv Yesu nor, muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ninh benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, njiec baamh gen daaih ninh benx hungh bun tin-dorngh diex hneiv. Mbuo yaac horpc zuqc fongc horc mbuo nyei maengc benx hungh, benx ndaang nyei ziec bun Tin-Hungh a'hneiv, benx cing-nzengc nyei ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh a'hneiv, benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en ceix, dongh ninh siev maengc weic mbuo hnangv nor. Naaiv se zien nyei buoqc zaangc, gengh maaih eix leiz haic. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux jaav nyei buoqc zaangc se hnangv Helotv Hungh nor. Helotv Hungh yaac gorngv taux ninh oix mingh baaix Yesu nyei, ninh benx jaav nyei zaangc. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv lorz, longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Ei ninh nyei waac naaic ninh zungv mv taaih Yesu. Ninh funx benx Yesu benx dauh fu'jueiv hnangv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Ninh gorngv baaix nyei, ninh gorngv baaix Yesu nyei. Mv baac ninh nyei baaix naaic benx jaav nyei baaix oc. Naaiv ndau wuov, zien nyei baaix aqv, hnangv wuov deix domh fin-saeng nor. Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Gengh daaih duqv go haic, zimh jienv daaih ziex hnoi ziex hlaax nyieqc nyei. Yiem ndau wuov, mbuo buatc fangx nor gorngv taux geh jienv lorh torh. Mv baac yiem Ging-Sou mv gorngv taux gorngv ninh mbuo geh lorh torh nyungc haaix. Ndau wuov, mv baac mbuo buatc ninh mbuo geh jienv lorh torh daaih. Ndau wuov, gengh yiem ndau wuov deic-bung-huaang, yiem sai-ziou ndau nqaai nyei dorngx, zimh jienv hleix daaih. Bun cing gorngv gengh maaih hnyouv baaix nyei aqv, se daaih hnangv nor, zimh jienv hleix daaih go gorx, daaih ziex hlaax nyieqc nyei se daaih daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh weic daaih baaix, zien nyei baaix hnangv nor. Ndau wuov jaav nyei baaix zueiz jienv heuc mienh mingh lorz, lorz buatc daaih daaih mbuox ninh, ninh oix mingh baaix. Mv baac zien-zien ninh gorngv cuotv nzuih hnangv, gengh hnyouv maiv hnyouv baaix. Naaiv mbuo mangc taux jaav nyei baaix caux zien nyei baaix. Jaav nyei baaix aqv, baaix ganh hnangv, zaangc ganh hnangv. Nzuih aeqv, gorngv zaangc Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei gong daaih zoux, gorngv, Ov, yie fu-sux Tin-Hungh. Mv baac zien-zien oix bun mienh ceng ninh mbuo, oix bun mienh taaih ninh mbuo, heuc ninh mbuo benx fin-saeng fai heuc ninh mbuo zoux domh fin-saeng fai, heuc, mv taaih ninh mbuo nor, ninh mbuo qiex jiez. Naaiv se Helotv Hungh nyei hnyouv hnangv nor. Dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih lorz mengh dauh mengh hoc. Dorh Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei jauv daaih lorz mengh dauh mengh hoc. Dorh baaix Yesu nyei jauv daaih lorz mengh dauh mengh hoc. Zien-zien naaic taaih ganh, lorz mienh ceng, mingh wuov mingh naaiv lorz mienh ceng, wuov ceng ganh, bun mienh hnangv nor naaiv baaix ganh. Mv baac zien nyei baaix, baaix Yesu. Jaav nyei baaix hnyouv maiv henh. Haiz gorngv maaih dauh hungh cuotv seix hnyouv maiv henh, se nzauh heix maaih mienh gauh hlo mbuo, maaih mienh daaih caangv mbuo nyei mengh dauh, hnyouv maiv henh. Mv baac ndau wuov maaih mueic jieqv nyei hnyouv caux jienv, jaav nyei baaix. Mv baac ndau wuov zien nyei baaix aqv, domh sai mienh oc, maaih orn-lorqc hnyouv. Maaih orn-lorqc hnyouv, buatc norm hleix dingh jienv gu'nguaaic, ndau wuov Yesu cuotv seix dorngx gengh orn-lorqc haic, gengh a'hneiv haic, maaih qangx duqv baaix, gengh buangv hnyouv buangv eix baaix, ziepc zuoqv nyei baaix. Ndau wuov mv haiz mueic jieqv, gengh buangv hnyouv oix buatc Yesu zoux gauh hlo yiem ninh maengc, oix buatc m'dauh gu'nguaaz duqv zoux hlo, gueic njiec baaix duqv m'dauh gu'nguaaz. Mv baac Helotv nyei hnyouv hnangv nor, oix daav za'eix. Ninh gorngv baaix naaic bun domh sai mienh mingh lorz buatc daaih ninh oix daav za'eix mingh daix. Za'gengh orqv haic nyei hnyouv. Ndau wuov oix bun ganh duqv zoux hlo hnangv. Mv baac domh sai mienh wuov deix dongh daaih baaix Yesu zien nyei baaix, ninh mbuo gengh oix buatc Ziouv Yesu zoux hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, gengh bun Yesu zoux hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv maaih guv guaix hnyouv, za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, mv dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih lorz mengh dauh mengh hoc. Ninh mbuo gengh oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv, gengh oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix hnangv. Hnangv naaic i nyungc baaix mv fih hnangv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv nduov domh fin-saeng nor, gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei baaix Yesu nyungc. Liuz aeqv, ndau wuov cingx daaih benx mbuo zien-zien nyei houc Yesu cuotv seix zipv. Mienh muoz-doic, mv maaih yietc norm dorngx yiem Ging-Sou, Yesu ganh yaac mv gorngv, gorngv heuc mbuo dingc norm hnoi daaih houc ninh nyei cuotv seix zipv oc. Yesu yaac mv gorngv, Ging-Sou yaac mv gorngv. Hnangv naaic ninh mv zeiz gorngv mbuo yietc hnyangx aeqv, daaih yietc nzunc taaih Yesu hnangv. Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi taaih Yesu, hnoi-hnoi zieqv duqv Yesu nyei en-zingh, hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh, hnoi-hnoi bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi orn-lorqc njien-youh duqv maaih Yesu, ndau wuov, zieqv duqv Yesu nyei en-zingh, dongh ninh njoux mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo, yaac hnoi-hnoi buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh hnangv nor oc. Mv zeiz yietc hnyangx daaih leiz-baaix yietc nzunc hnangv, daaih houc Yesu, daaih houc Christmas hnangv. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, yiem Ging-Sou mv maaih norm dorngx mbuox mbuo gorngv oix zuqc dingc norm hnoi daaih zoux Christmas hnoi, jangx taux Yesu cuotv seix. Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi jangx taux Yesu cuotv seix. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx maaih nzunc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. A'hneiv haic duqv taanx taux Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc bun mbuo hnamv jienv, bun mbuo haiz liuz aeqv, hnamv Yesu gauh camv faaux, gauh ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh, liuz gauh hiuv duqv Yesu nyei en-ceix jaa camv faaux oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo weic zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux yiem Ging-Sou gorngv taux dongh bungx daaih nyei domh fin-saeng oc. Hnangv nor haaix dauh zoux yaac fuqv fin-saeng nyei FC fungx deix mba'nziu, fungx deix mba'nziu daaih bun benx hnyouv qaqv bun yaac fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh oc, duqv dorh jienv mbuo hoqc hiuv mangc taux ziex nyungc gorngv taux muonc nyei oc, bun mbuo duqv buatc taux gorngv dongh bungx daaih nyei domh fin-saeng, ninh mbuo cuotv jauv go haic oc, ninh mbuo yiem wuov Persia daaih ziex hlaax nyieqc nyei weic zimh jienv naaiv norm hleix mingh weic haaix diuc? Ninh mbuo oix daaih lorz naaiv dauh fu'jueiv, ninh mbuo oix lorz naaiv dauh Yesu Giduc, ninh mbuo oix lorz dongh naaiv norm hleix box bun ninh mbuo hiuv, dongh ninh mbuo samx liuz hleix gorngv oix maaih dauh hungh cuotv seix oc. Hnangv nor ninh mbuo zimh jienv daaih taux naaiv oc, Mbetc^le^hem oc, taux naaiv norm-norm dorngx dongh Yesu cuotv seix nyei dorngx, ninh mbuo buatc wuov hleix dingh jienv oc, Yesu yiem wuov norm biauv, ninh mbuo bieqc mingh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic oc. Ninh mbuo za'gengh duqv buatc naaiv dauh hungh zoih hungh oc. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc Yesu Giduc, ninh mbuo yaac duqv dorh zingh nyeic hnangv ziangh fin-saeng gorngv nor, duqv dorh zingh nyeic, dorh jiem, dorh frankincense, dorh muv yorc daaih. Naaiv deix fongc horc fai dorh daaih baaix nyei naaiv deix zingh nyeic yaac maaih eix leiz, yietc nyungc yietc nyungc yaac maaih eix leiz oc, gorngv taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv Yesu Giduc. Fih hnangv nyei oc. Nor mienh muoz, meih ceix yie ni yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv mbuo, mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv deix dongh bungx daaih nyei domh fin-saeng fai oc, fai mbuo hnangv Helotv nyei hnyouv oc, mueic jieqv oix daix Ziouv Yesu oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hoqc hiuv liuz bun mbuo maaih hnyouv hnangv dongh bungx daaih nyei domh fin-saeng njien-youh orn-lorqc yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx oc. Hnangv naaic nor, ga'naaiv fin-saeng aac, yiem naaiv mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix nyungc jaa tipv gorngv taux oc, ih muonz nyei Ging-Sou nyei jauv-louc. Laengz zingh oc. Yie se jangx taux gorngv naaiv deix buo dauh fin-saeng, domh fin-saeng yiem naaic dongh bungx daaih se maiv zeiz hungh hec, jauv gox nyei lauh nyei. Wuov zanc ninh mbuo maiv maaih cie ndaaix bieqc, ninh mbuo maiv maaih kaeqv cie, maiv maaih cie-douz fai รถไฟ fai naaic รถเมล์ la'haic maiv maaih. Ging-Sou liemh mv gorngv ninh mbuo maaih lorh torqv geh fai maiv maaih, mv baac zoux fangx daaih buatc maaih hnangv. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv ndongc haaix go ndongc haaix kouv, ninh mbuo mingh zungv buangh ndau wuov yuoqv, buangh juangv, buangh jaang nqaatv, buangh hnyouv sie, mbuo ndongc haaix zungv hnangv daaih maaih ziangx nyei. Mv baac ninh mbuo ndongc haaix go ninh mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx ninh mbuo zingh nyeic dongh jaaix jiex yiem ninh mbuo nyei qangx, ninh mbuo nyei lungh ndiev naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic daaih bun Ziouv Yesu. Liuz nor, yie hiuv duqv gorngv jiem nyaanh, jiem mbuo yaac mv maaih mbu'ziex dauh maaih, yie yaac mv maaih. Hnangv daaih yietc zungv yaac aqc duqv lorz gau jiem. Liuz naaic deix muoz-yorc caux frankincense yaac mv maaih. Mv baac ninh mbuo lorz dongh longx jiex nyei bun Ziouv Yesu. Mbuo nor dongh longx jiex nyei ga'naaiv Yesu oix hnyouv. Yesu oix meih caux oix yie zorqv mbuo fungx mbuo nyei maengc bun ninh orqc. Liuz gauh jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc bun Yesu daaih mbuo nyei maengc hnangv aqv. Se mbuo haih bun mbuo nyei maengc Ziouv Yesu fongc horc ninh, sueih ninh longc mbuo fu-sux ninh, muangx ninh nyei waac nyungc. Oix orn mbuo dauh dauh hnyouv se hnangv nor lorqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv ndaangc wuov, gorqv-kaeqv jaa liuz wuov dangv tipv liuz, liuz mbuo aengx mingh orqc, caux jienv aengx maaih i diuh nzung dongh mbuo lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, oix bungx daaih caux jienv jangx taux hoqc Ziouv Yesu cuotv seix zipv orqc. Laengz zingh, laengz zingh, yaac laengz zingh wuov, yaac fin-saeng za'gengh mbenc duqv muonc nyei, ninh gorngv ninh haiz ziex joux ziex joux haiz orn hnyouv longx haic orqc. Nor se maiv hiuv tipv yiem naaic nor, mv baac se oix gorngv taux deix se yie taux Christmas nyei ziangh hoc benx yietc norm qangx dongh mbuo haaix dauh buangh Yesu, weic zuqc Yesu njiec daaih naaiv baamh gen daaih bun mbuo mingh buangh Yesu duqv. Ih zanc naaiv mbuo haih buangh liuz Yesu, mbuo buatc mv deix wuov domh fin-saeng ninh mbuo gorngv, Ging-Sou fiev jienv oc, Ging-Sou gorngv za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic. Yie hnamv daaih benx yietc norm qangx fai yietc norm ziangh hoc dongh mbuo haih daaih buangh Yesu duqv. Liuz nor mbuo yaac duqv njien-youh zien orn-lorqc. Mv zeiz gorngv norm njien-youh orn-lorqc, norm orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv maaih nyaanh duqv nyungc duqv nyungc duqv nyungc, mv zeiz. Mbuo zuqc yiem mbuo hnyouv naaiv. Mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv mbuo hnyouv maiv orn-lorqc. Yiem norm baamh gen, yiem liuz Ziouv Yesu yiem jienv meih hnyouv naaiv maaih norm orn-lorqc hnangv. Nor se wuov Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc za'gengh benx yietc norm qangx, yietc norm qangx mbuo buatc mienh bangc mv norm qangx mv deix douc hnoi naaiv, za'gengh daaih buangh Yesu, daaih sienx Yesu camv haic. Ninh naaiv orn hnyouv taux wuov mv gaengh duqv sienx nyei mienh, gunv binc daaih lorz Ziouv Yesu zuov jienv mbuo. Ziouv Yesu njiec taux norm baamh gen se weic mbuo, weic meih, mv zeiz gorngv weic haaix dauh oc. Se laengz zingh oc laah. Nor ga'haav nor mbuo aengx orqc maaih i diuh nzung juangc jienv orqc hoqc Yesu cuotv seix nyei, cuotv seix zipv nyei nzung hnangv nor mbuo aengx mingh caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Nor mbuo muangx ndo wuov, laah ndo wuov, Ndanc Gitv jiu-baang nyei ndo wuov, mienh muoz nyei nzung oc. Ndanc Gitv jiu-baang mienh muoz nyei nzung. Da'nyeic diuh, mv diuh nzung gorngv heuc ndo wuov, Ging-Sou kuv fienx bun lungh ndiev mienh. O, laengz zingh oc, laengz zingh nduov wuov Ndaanh Gitv jiu-baang nyei mienh muoz oc, baaux nzung za'gengh haiz kuh muangx haic, za'gengh laengz zingh mbuo camv. Hiuv duqv mbuo za'gengh guangc jienv ziangh hoc daaih baaux nzung hoqc deix naaiv siou nzung daaih bun yie mbuo bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Aeqv, laah. Jiex nyei oc, laengz zingh oc, laengz zingh đoàn kết oc, đoàn kết jiu-baang duqv mbenc i diuh nzung daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc, kuh muangx haic, ninh mbuo gengh longc hnyouv haic oc, ninh mbuo nyei zorng-zuqv gengh benx mbuo nyei mienh oc, yiem ndiev baqv bung nyei zorng-zuqv se hnangv naaiv oc, yie mbuo Iu-Mienh yiem wuov Janx-Zei Deic-Bung. Laengz zingh oc, laengz zingh liuz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz maaih ziex dauh nyei oc, duqv jiu tong daaih fiev nzaangc daaih oc, gorngv Ziouv nyei hnamv za'gengh ziangv haic oc. Oc, naaiv dangc wuonx fin duqv jiu tong daaih liuz laih laih gorngv Merry Christmas oc. Laengz zingh meih mbuo duqv jiu tong daaih oc. Naaiv dauh Wuov Lai yaac duqv gorngv oc, Merry Christmas oc. Duqv jiu tong Zanh Cun Yauv oc, yaac gorngv fungx Merry Christmas daaih oc, jiu tong doic. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh nyei Cun Yauv oc, laengz maaih naaiv dauh ziex dauh nyei oc, mienh muoz duqv jiu tong oc, jiu tong buang waac bun doic oc, yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Naaiv Fou Linh oc, Stacy se jaax gorngv Merry Christmas oc, bun taux dauh dauh oc. Yaac fih hnangv nyei oc, jiex naaiv Yesu cuotv seix zipv yaac jiex mbuo nyei siang-hnyangx nor oc. Laengz zingh camv, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv nor. Kaeqv nqa'haav laai mbuo maaih yietc diuh mv zeiz, za'gengh lengc jeiv haic, weic zuqc benx nzung eix nor fai kaeqv? Laah, za'gengh benx nzung eix, benx i dauh gux yiem yie mbuo jiu-baang. Ninh mbuo maaih i dauh gux haaix baac deix nzung hnangv lorqc. Ninh nor, yie haiz ninh mbuo, yie mbuo jiex daaih nor leiz-baaix yie mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv nor, mv deix i dauh gux ninh mbuo za'gengh mbenc jienv daaih baaux. Yie naaic jiu-baang liuz ninh aengx mbenc jienv hnyouv baaux cuotv yiem naaiv dienx taaih, yie se naaic siou jienv ninh mbuo nyei waac. Naaiv benx ndau wuov hnangv gorngv Yesu cuotv seix zipv hnangv gorngv ceix en ceix fuqv nyei nzung. อวยพร naaic, buang waac, buang waac fai mv zeiz buang waac aqv, buang waac. Orn hnyouv buang waac ei nzung deix, hnangv naaiv nor lorqc laah. Naaiv zanc muangx fai? Aengx gorngv kaeqv, mbuo muangx liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac zunc jienv daaih nor mbuo muangx liuz naaiv diuh nzung cen, lengc jeiv nyei deix diuh nzung cen jangx liuz mbuo daux gaux oc. Maaih i ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo duqv jiu tong deix fienx gorngv tov daux gaux weic deix hnangv nor mbuo muangx liuz naaiv diuh nzung mbuo daux gaux oc. Laah nzung eix deix nzung cen oc. Mbuo muangx gauh oc deix dauh gux. Dor-ziec beiv Tin-Hungh aac, jangx en nyei ceix oc, Tin-Lorqc Hungh, ceix fuqv oc, zuangx diuc oc, baang oc. Gorqv-gorqv dongh fiem maac youz dongh ei, liemh loz maaih yinh uix maiv juangc doic oc, fiou. Mbenc duqv weic Yesu cuotv seix zipv oc, yie loz-sux cuotv seix maiv njoux nyienc oc, maanc oc. Hlaax nyanc zeiv duqv aac, Yesu Ziouv lingc oc wuonc, njien haiv oc, duqv njien oc, youz. Yaac zuqc nzauh faanx aac, ndortv deix nyuoz lauh, ziepc nzaangc jaax-loz jiuc Tin-Guoqv aac oc, youz. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zuangx jiu-baang oc. Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh, mv gunv dongh haaix dauh yiem haaix, sienx Ziouv nyei yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh maaih qaqv maaih sienx fim hlo yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Dongh mv gaengh sienx nyei yaac tov mienh muoz-doic goiv hnyouv daaih caux yie mbuo sienx Tin-Hungh oc. Doqc deix nzung hietv jienv naaiv oc. Ndau wuov bun zuangx mienh muangx. Yesu nyei zoi lorz tin-dorngh nyei noic oc. Njiec njoux zeiv baamh nyienc aac, goiv yienc oc, sienx oc. Baamh nyienc yaac muic zeiv kanh duqv ginv oc. Njiec naaic baamh siouc kouv weic zuiz oc, nyienc aac. Yaac maaih kangv piex zeiv dongh haaix gorx kungx oix zeiv mbuo naaic nyienc aac, hiuv duqv oc cingx zoih zaangc tin-dorngh baengh orn nyei Ziouv oix bun naaic njang ziux njiec zuangx baamh yangh. Ziouv en bun nqoi zeiv zuangx nyanc nyei sai oc, bun biux zeiv baamh nyienc yaac mv fei oc heuc. Haiz nyienc sienx liuz zeiv zoih yungz jiex oc, ziouc fangx louc tin-dorngh yietc liuz oc fiouv. Yesu njiec zeiv maac zeiv Mbetc^le^hem oc, njiec naaic baamh cuotv seix njoux zuiz oc nyienc. Mengh dauh ndamv naaiv pic zeiv Ziouv maengc nyei hoc zunc cuotv louc Saadaan leiz win oc gox. Bun naaiv nyienc naaiv kaav naaiv ginv naaiv zeiv Ziouv haanz nyei maaih oc, zeiz zeiz daux gaux Ziouv en loh weic. O, laengz zingh aqv gux oc, da'faam, maiv dauh dorh lorqc, mv zeiz gux lorqc, da'faam caux ndau wuov, caux yie mbuo nyei jiu-baang aqv gux, laengz zingh, ninh mbuo i dauh baaux mienh nzung cuotv naaiv dienx taaih, laengz zingh camv haic oc. Laah, bun ziangh hoc meih. Mienh muoz aac, hnangv nor muangx liuz, muangx duqv bieqc hnyouv nyei fai oc? Ceng Tin-Hungh nyei nzung oc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei lengc jeiv oc, mbuo Iu-Mienh nyei nzung oc. Hnangv nor longx haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gox naaiv baan aqv dorh aqv gux oc, dongh ninh mbuo duqv cenv nzung yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv caux jienv njien-youh orn-lorqc buang waac bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor yiem ih hnyangx oc, yiem naaiv 2023 buangh naaiv biaa dauh fin-saeng, buangh yaac fu fin-saeng, gu'lienh fin-saeng oc. Yiem naaiv 2023 se yiem ih muonz benx nqa'haav laai muonz dongh mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih, juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv deix ih hnyangx oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx bieqc leiz-baaix hnoi oc, leiz-baaix hnoi nduqc muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yietc muonz oc, yiem caux nyei sin fin-saeng oc. Liuz ih hnyangx mbuo nyei mbuo buangh doic nyei jauv se maaih ndongc naaiv liuz mbuo aengx bieqc dih hnyangx oc, bieqc dih hnyangx 2024 mbuo aengx manc-manc da'nqaang nzuonx daaih buangh doic juangc jienv aengx hoqc jienv oc, mangc gaax mbuo hoqc aengx zoux yietv zuiz nyeic nyei hoqc gan jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic mingh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor nqa'haav laai oc, mbuo daux gaux weic deix naaiv deix oc mienh muoz lengc jeiv nyei dorh goiv oc, dorh goiv caux jienv uv meix nor oc. Hnangv naaiv nor dorh goiv yiem Alaska oc, ninh butv juangv daaih kouv haic nor oc. Hnangv nor tov daux gaux weic dorh goiv oc. Butv haa, butv haa daaih. Caux jienv naaiv dauh uv meix caux oc jauv fei daux gaux weic ninh mbuo nyei sieqv nor oc, ninh mbuo sieqv 13 hnyangx, maaih nqorngv-famv nyei baengc nor oix zuqc paaix nqorngv-famv. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx jienv oc. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai tov yie fuqv fin-saeng oc, yie fuqv fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz dongh ninh qiemx zuqc daux gaux nyei. Nqa'haav laai yaac fih hnangv nyei oc, daux gaux buang waac bun mienh muoz oc, dongh ninh mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo oc, jiex Yesu cuotv seix zipv. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng oc. Koi dangh maiv oc, yie fuqv fin-saeng aac. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gengh a'hneiv orn-lorqc haic duqv ndau wuov jangx taux Tin-Hungh nyei en zeix bun Yesu nyei ndoqc Dorn daaih bun yie mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh haih duqv ndutv yie mbuo zuiz-nipc, duqv nzuonx daaih bun Tin-Hungh zipv duqv yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh Ziouv Yesu dongh meih ndau wuov siev meih ganh weic yie mbuo daaih siouc kouv weic yie mbuo, daaih ndau wuov daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zeix, yaac bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo duqv daaih nyei fuqv, liuz bun yie mbuo haih duqv ndau wuov aengx jauv zieqv taux Tin-Hungh en zeix daaih bun yie mbuo fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv, longc yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo gengh hnamv meih Ziouv Tin-Hungh hnangv deix domh fin-saeng ninh mbuo hnamv Ziouv nor, bun taux maaih eix leiz haic nyei zingh nyeic dongh yiem ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov zuangx mienh muoz norm-norm jiu-baang, dongh longc norm qangx douc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh camv, bun cien-ceqv. Tov Tin-Hungh yaac koi hnyouv ninh mbuo yietc zungv duqv haiz nyei, haih koi hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux tov Ziouv tengx jienv ndau wuov yie mbuo mienh muoz dongh maaih baengc maaih zeqc naanc qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv zorc ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov dauh bun dongh ninh oix zuqc paaix nqorngv-famv. Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei hatc maaz, meih nyei qaqv tengx jienv ndie-sai, haih tengx duqv ninh ndau wuov mv zoux dorngc, yaac tengx duqv cuotv ninh nyei baengc yiem ninh buonv-sin, bun ninh mv zuqc siouc kouv naaic norm baengc, bun ninh haih longx daaih, ndau wuov aengx maaih qaqv zoux zuqc ginx weic Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc, yaac daux gaux weic goiv muoz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dongh ninh butv haa daaih kouv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun ndau wuov Tin-Hungh nyei hatc maaz ndie-lingc dau tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh ndau wuov duqv ndutv norm baengc daaih, aengx longx daaih, aengx duqv ndau wuov wangc siangx henv nyei juangc jienv buoqc zaangc ndau wuov fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, tengx jienv ndau wuov Alaska jiu-baang wuov maaih Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc njien-youh, buoqc zaangc baaix ceng Ziouv fih hnangv nyei. Yie mbuo juangc jienv dorh ziex Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv duqv muangx Ziouv nyei ndau wuov waac daaih juangc jienv yiem naaiv duqv haiz nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo gorx-youz muoz-doic norm-norm deic-bung, dongh wuov liemh mbuo Iu-Mienh, liemh ca'zeiv mienh muoz duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc baengh orn, bun wangc siangx nyei ndau wuov bieqc siang hnyangx caux jienv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, taux ndau wuov 2024 nyei hnyangx, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc, maaih wangc siangx, maaih njien-youh, maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh jaax camv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laah, laengz zingh oc, laengz zingh laah, laengz zingh nduov, yaac fuqv fin-saeng caux gu'nyuoz fin-saeng oc, tengx jienv duqv dorh njaaux Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih borngv hnyangx loh, aengx borngv yietc hnyangx benx da'faam hnyangx laah oc, naaiv da'faam hnyangx oc. Da'faam hnyangx, borngv da'faam hnyangx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic maaih maengc ndaauv ziangh jienv fu-sux Ziouv naaiv dienx taaih oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih muonz se njiec mbuo naaiv oc, mienh muoz hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziangh hoc zoqc nyei oc, njang hnoi hnangv hnoi mbuo maaih gong camv yiem wuov jiu-baang yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Hnangv naaiv ih muonz bye bye oc, laah mbuo bye bye mienh muoz. Bye oc, baengh orn nyei Merry Christmas oc.